Amma ba'd fausikum ibadallah wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Kepada maaf sakta iran kita berbahaya Sri Panglima Timur Presiden meratikan di gabungan Sabah S merangkap penyelaras JRS Kota Belud dan penaung bahasa dan budaya Iran BKI. Yang hormat sahabat saya penolong pegawai daerah Kota Belud Ustadz Wahab Sidik, bahagian pembangunan daerah Kota Belud sebagai wakil kepada yang berbahagia pegawai daerah Kota Belud. Yang saya hormati sahabat saya Encik Adman bin Haji Samad, Ketua Pentadbir Zon Pantai Barat Utara Kota Marudu. Sahabat saya Ismail Sidik, Presiden Persatuan Bahasa dan Kebudayaan Iranun BKI. Semua ketua-ketua jabatan yang hadir, semua jawatan kuasa ataupun ahli jawatan kuasa, mana-manalah persatuan, klub ataupun parti yang hadir ya pada tengah hari ini. Juga kepada semua tetamu kehormat yang dijemput hadir pada tengah hari dan dalam majlis ini. Tidak lupa kepada sahabat saya lupa. Guru besar SK Tamau, Encik Rasmi Tumai ya. Dan semua jawatan kuasa dia yang terlibat secara langsung ataupun tidak langsung dalam menyediakan venue ini. Dan juga teristimewa kepada semua pegawai daripada Yayasan Sabah yang bertungkus lumus ya untuk menyediakan venue ini daripada hari kemarin sehingga kepada hari ini. Tahniah, syabas. Dan juga teristimewa kepada semua Bangan Lukus Pegariku yang hadir ya pada tengah hari ini. Alhamdulillah. Pertama sekali saya mengucapkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena dengan izin dan kurnia-Nya telah memberikan kita kesehatan dan kekuatan untuk kita menjayakan program ini. Saya bagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, secara khusus pejabat pendidikan daerah Kota Belud, mengucapkan selamat datang dan tahniah yang setinggi-tingginya kepada yang berbahagia Tan Sri, karena sudi meluangkan masa untuk bersama kita pada tengah hari ini. Inilah yang kita katakan sebagai jiwa seorang pemimpin. Walaupun beliau berada mungkin jauh daripada kita, tetapi beliau masih ada masa ya untuk memastikan bahwa hubungan di antara rakyat dengan pemimpin sentiasa terjalin. Alhamdulillah, khususnya melalui saluran-saluran program yang dianjurkan secara khusus oleh pejabat pendidikan daerah ataupun badan-badan NGOs yang mempunyai pemuafakatan strategik ya dengan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Khususnya juga terima kasih yang setinggi-tingginya saya ucapkan kepada Saudara Adman dan juga semua kru dia, karena telah memilih daerah Kota Belud untuk dijadikan sebagai tempat untuk melaksanakan program pidato bahasa etnik dan juga budaya Iranun. Tahniah sekali lagi. Dan untuk pengetahuan dan makluman tuan-tuan semua, kami di Pejabat Pendidikan Daerah Kota Belud hanyalah diamanahkan untuk menyediakan tempat. Kami sebenarnya bukanlah penganjur kepada program ini. Kami hanya diminta untuk menyediakan tempat dan menyediakan para pelajar ataupun para murid kami untuk menyertai
program yang dianjurkan oleh rakan partnership kami ataupun pemufakatan strategik dalam bidang pendidikan, yang bukan hanya ini saja venue-nya, tetapi sebenarnya masih banyak lagi kerjasama yang telah diberikan oleh Yayasan Sabah kepada pejabat pendidikan daerah Kota Belud secara khusus dan juga secara umumnya Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi saya bagi pihak pejabat pendidikan daerah Kota Belud dan juga Jabatan Pendidikan Negeri Sabah sekali lagi mengucapkan syabas dan tahniah, juga terima kasih kepada Yayasan Sabah atas budi baik, atas sembarang apa juga sumbangan yang diberikan kepada kami, khususnya untuk membantu kami menjadikan anak-anak didik kita menjadi pelajar yang boleh menerajui kepimpinan masa hadapan negara kita. Kami sangat mengalu-alukan itu. Jadi untuk pengetahuan yang berbahagia Tan Sri dan semua hadirin, sebenarnya para peserta kami yang menyertai pertandingan ini adalah berasal daripada 7 buah sekolah. Yang pertamanya sekolah SK Tamau yang menghantar 2 orang peserta, SK Ulu Kukut 2 orang peserta, SK Pendasan 1 peserta, SK Keguraan 1 peserta, SK Peladuk 1 peserta, SK Rampayan Ulu 1 peserta, dan SK Nanamun 1 peserta. Jumlah keseluruhan 9 orang peserta yang bersaing dalam pertandingan pidato yang diadakan di SK Tamau pada pagi ini. Jadi saya bagi pihak pejabat pendidikan daerah Kota Belud secara personal, saya sangat menyokong program-program seperti ini. Karena kalau kita melihat kepada beberapa dasar yang telah dibuat oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, secara khususnya apabila diwujudkan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia, yaitu bermula tahun 2013 sehingga tahun 2025, membawa bersamanya 2 perkara penting, yaitulah bagaimana kami sebagai pendidik, warga pendidik di daerah Kota Belud khususnya yang berjumlah lebih kurang 1.897 orang guru yang ada di Kota Belud dengan pelajar kami 21.428 orang yang ada di daerah Kota Belud. Kami diminta bagaimana cara untuk kami melaksanakan dasar yang telah diberikan dan dipertanggungjawabkan kepada kami, yaitu di bawah Kembat dan PAK 21. Maka itulah program-program yang seperti ini apabila kami merujuk secara khusus kepada surat siaran daripada Kementerian Pendidikan Malaysia, yaitu bilangan 5/30 bertarik 6 Jun 2018. Secara khusus Kementerian Pendidikan Malaysia meminta semua sekolah wajib mewujudkan sudut pidato di semua sekolah. Maka itulah secara personal saya sangat menyokong program-program seperti ini bagi kami memastikan bahwa pelajar kami dapat mengaplikasikan apa hasrat dan kehendak dalam Kembat itu. Yaitulah bagaimana kami melahirkan pelajar kami yang boleh berfikir secara kritis. Dan saya teringat bagaimana perjuangan Paulo Freire, yaitu seorang pejuang pendidikan daripada Brazil, yang mana beliau sangat mengutamakan pendidikan kita harus mengarah kepada sarana-sarana pendidikan ataupun program-program yang boleh membentuk pemikiran para pelajar kita untuk berpikir secara critical thinking, ataupun dalam bahasa kementerian mesti ada HOT, dia mesti high order thinking, dia mesti berpikir secara general. Dia boleh mengubah konsep dan mengeneralisasikan sesuatu itu menjadi sesuatu yang lain dalam konsep apapun, dalam keadaan apapun. Maka itulah yang kami inginkan. Maka itulah juga satu lagi program yang diminta untuk kami merealisasikan, yaitu program yang kita sebut PAK 21. Kalau saya coba untuk relate-kan, untuk saya sambungkan di antara program ini dengan PAK 21, jelas dan nyata ada 4 komponen. Dalam PAK 21 itu ada 4 komponen yang menjurus ke arah itu. Yaitulah yang pertama, komunikasi. Maka itulah kami menyediakan para pelajar kita untuk hadir ini supaya dia boleh berkomunikasi dengan rakan-rakan.
Yang kedua, kolaboratif. Mereka boleh berkolaboratif, berbincang dengan sesama rekannya. Dan mereka juga boleh berpikir secara critical thinking untuk menyuarakan pandangan-pandangan mereka itu. Dan demikian juga mereka boleh berkreativiti. Maksudnya itu bagaimana mereka mengolah ide-ide mereka itu supaya dapat memukau pada peserta dan juga hakim yang ada. Maka itulah program yang seperti ini. Sekali lagi, saya sebagai secara personal dan juga semua warga yang ada di pejabat pendidikan daerah Kota Belud amat menyokong program-program yang seperti ini. Dan kami mengharapkan apa juga kelemahan, apa juga yang kita katakan sesuatu yang tidak mungkin berkenan di hati kita sepanjang pelaksanaan program, baik dari segi tempatnya ataupun murid-muridnya ataupun pelajarnya, kami mohon maaf karena sebenarnya apa yang berlaku itu bukanlah kehendak kami, dan kami tidak mau juga lah apa cabaran apapun dugaan yang mungkin kita dapati dalam program ini menghambarkan niat ataupun kita katakan meruntuhkan niat pihak Yayasan Sabah, khususnya si Adman, untuk membawa program ini kembali ke Kota Belud. Ya. Jadi sekali lagi saya bagi pihak pejabat pendidikan daerah Kota Belud mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Tan Sri dan juga semua mereka yang berkepentingan pada pagi ini dalam program ini, dan juga khusus kepada Yayasan Sabah yang menjadi penaung, yang menjadi pembiaya, yang menjadi peneraju keseluruhan program ini. Saya mengucapkan jutaan terima kasih. Jadi itu saja daripada saya. Jadi akhirnya saya mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan atas kerjasama yang telah diberikan, dan akhirnya wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.